Hola amigos, a ver, si tienen un BMW 2004 hasta X3, lo que ustedes quieran porque casi vienen siendo iguales, y está tirando aceite, tiene un vacuum leak y no saben de dónde está tirando aceite, dónde está la fuga, ¿verdad? Como pueden ver, yo aquí estoy batallando con el mío porque el mío tiene una fuga. Tiene una fuga y me está diciendo que en banco 1 y banco 2. Entonces este viene siendo banco 1, de la 1 a la 2 y a la 3. Ya de aquí la 4, 5 y 6 es banco 2, ¿verdad? Entonces ya le cambié el valve cover gasket, ya se lo cambié. Ya le cambié el CC valve, sensores, esta manguera que es de los vanos. Esta manguera que es de los vanos también ya se la cambié. Y estaba buscando por dónde está tirando aceite, por dónde está liqueando, porque el carro se me apagaba. Se me prende la del brake pad y pinche la de los frenos y digo, ¿por dónde me está tirando aceite? Entonces miré unos videos en YouTube por dónde puede estar, cómo checar por dónde está tirando aceite, ¿verdad? Entonces, como yo no tengo una máquina de humo, yo me hice mi propia máquina de humo. Entonces, esta es una pluma de vapor, de esas de las de nicotina. Se le pegué a este tubo y a esta manguera y va conectada a esta manguera aquí. Esta manguera es la de va conectada aquí. Esta manguera va conectada aquí. Entonces miré un video con donde dice Fetish Kit. Él miré que la quitó y se lo puso por aquí. Entonces yo dije, voy a checarle, y lo hice. Entonces ya nomás lo que hago es con la bomba le echo aire aquí a la pluma, ahí a la pluma, y la pluma se va a prender, va a entrar el humo por acá y va a incrustar el humo por aquí y aquí va a salir por donde está liqueando. Entonces el carro me está tirando aceite, ¿verdad? Y ustedes no pueden ver por dónde está tirando. Entonces esta manguera, esta es toda esta que va conectada a esta aquí, esa que ven ahí. Les digo, ¿por dónde está tirando aceite? ¿Dónde está tirando aceite? Y si pueden ver, allá abajo se ve aceite. Allá abajo se ve aceite. Entonces, ¿por dónde me está liqueando aceite, verdad? Entonces, me está liqueando aceite de aquí. De aquí donde checas el nivel del aceite del motor, de aquí está tirando aceite, no de aquí, está tirando aceite de abajo, donde conecta de abajo. Mira, ahí se puede ver dónde me tiró el aceite. ¿Ok? Entonces hay que agarrarle su O-ring, es un empaque que lleva yo creo que abajo, entonces para ponérselo. Y así encontré por dónde está liqueando aceite de mi carro. Ya cuando acaban de todo esto, le agarro el quito de aquí y se la vuelvo a pegar aquí adentro otra vez.